1884 yılında Hiram Maxim tarafından icat edilen Maxim tüfeği, dünyanın ilk tepmeyle çalışan makineli tüfeğiydi. Bu tüfek ateşlemeyi tetiklemek için patlayan fişek haznesi enerjisi kullanıyordu. Tüfek dakikada 500 mermi ateşleyebiliyordu ve bu tüfeğin aşırı ısınmasına sebep oluyordu. Bu nedenle namlu su dolu mermi gömleği ile soğutuluyordu. 1886-1914 yılları arasında birçok ülke tarafından sömürge savaşlarında yoğun olarak kullanılan Maxim tüfeğinin çok daha modern modelleri halen günümüz savaşlarında da yaygın olarak kullanılmaktadır.